Hei d'Trap vun der Chamber, déi huet a voll och legendäre Charakter. Ech mengen, hei waren déi grouss Manifestatiounen, wéi déi grouss Onrouen 1919 war, wou grouss Turbulenze waren iwwert d'Ausrichtung vun der Demokratie haut zu Lëtzebuerg, déi sech da geendegt hunn mat deene grousse Manifestatiounen, déi eben als Resultat haten, datt d'allgemengt Wahlrecht fir agefouert ass ginn a besonnesch och d'Wahlrecht fir d'Fraen no deem Referendum, deen deemools stattfonnt hunn. An duerfir hu mer dann hei och d'Erënnerungsplack, fir eben doropper hinzeweisen, datt dat déi Plaz ass, wou am Fong alleguer déi, déi eppes reklaméiert haten, sinn ëmmer virun d'Chamber demonstréiere komm. An dat war och duerno de Fall. Ech erënnere mech nach ganz gären als fréiere Landwirtschaftsminister, datt eben einfach schonn an de sech-, siwwenzeger Jären och hei ganz grouss Manifestatioune waren. Et war souguer eng Kéier esou, dunn haten d'Baueren eng Kou matbruecht, déi dann heihinner stung, an nit nëmmen eng Kou, déi hei uewen op der Trap stung, mee dat awer da virausser eng ganz Rei Randbéischter wären, fir eben einfach méi Nodrock hiren Uleies ze ginn, déi se wollten de Volleksvertrieder bréngen. Jo, d'Chamber huet och säi Balcon. Ech mengen, e Balcon, dee da wuel och bësse bekannt ginn ass doduercher, datt bei enger Rei Manifestatiounen, déi och mol eng Kéier stattfonnt hunn am Liewe vun der Chamber, déi déi Manifestanten de Wee bis heihinner fonnt hunn. Ech erënnere mech do drun, wéi eben eng ganz Rei Élus communaux aus dem Norden eng Kéier manifestéiert hunn am Kader vun der Nordstrooss, datt déi dann och hire Calicot hei gehaangen hunn, fir eben hir Suergen, hir Uläss A wou dann eben einfach esou der breeder Ëffentlechkeet aus dem Haus vun dem Vollek, fir dat kënnen ze manifestéieren. Hei si mer dann op enger Trap, wat ëmmer gesot ginn ass, dat ass d'Déierentrap. Mee déi Trap ass awer haaptsächlech berühmt ginn doduerch, datt den 10 Oktober 1989 9 Deputéierten, déi a kenger Fraktioun wären, hei manifestéiert hunn, well se ebe wollte méi Rechter kréien, méi Moyene kréien, déi eben och deenen aneren Deputéierten dierfen zustoen. Ech mengen, dat war den Ufank vun enger ganz neier Äert a Weis, wéi d'Deputéierte vun deene klenge Gruppéierunge gekuckt ginn ass. Well ech mengen, déi Aktioun, déi war deemools ganz, ganz, ganz medienträchteg, well eben einfach déi Trap hei war, wou dann eben d'Deputéierten eropgi fir an d'Sitzung ze kommen, an déi 9 Deputéierten, déi hunn awer dann all déi aner Deputéierten aus de Fraktiounen dorunner gehënnert.